Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит ыччат ыллыгай биэриини саҕалыыбыт. Үс түһүмэхтэн ыытыахпыт. Режиссердар Екатерина Голикова, Мария Новгородова уонна мин ыытааччы Нюргиана Батуева. Онтон биһиги бастакы түһүмэхпитигэр бу соторутааҕыта цирка искусствотыгар үөрэнэ оҕолорбут Кытайга туруннулар. Бу туһунан кэпсэтиэхпит. Иккис түһүмэххэ күн оҕолоро бу оҕолорго аналлаах сахалыы эйгэни түмэ тутар түмсүү туһунан кэпсэтиэхпит уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ оҕолорбутугар анаан-минээн оһуохай түһүлгэтэ буолаары турар. Онон дьэ үс түһүмэхтээн биир чаас устата кэпсэтиини көрүҥ истиҥ сэргээҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оттон дьэ эппитим курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Кытайга айаҥҥа туруннулар сиһилии Арассыыйа үтүөлээх артыыһа, Саха судаарыстыбаннай циркэтин дириэктэрэ Сергей Васильевич Расторгуев биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, бу сайын устата сүүстэн тахха оҕону сүүмэрдэн, талан, сүрбэ эрэ оҕо талыллан, бу Кытайга цирка искусствотыгар үөрэнэргэ айаҥҥа туруннулар. Оттон бу үгэс, бу үөрэх уруу туруккаттан баар буоллаҕа дии. Бат бастаан историятыттан. Ытык историятын кэпсэтэххэ дорооллорун өссө билдэ. Уопсайынан то бу циркабыт сайдыытыгар, саҕаланыытыгар 97 сыллаахха, 95 сыллаахтан министерство культуры, культуры министерствоны кытта улахан бөлөх тэриллэн, онно мен эмиэ киирсэммин эрдэ былаан оҥостон кимнээх кытта көрсөммүт онно суруйааччылар ты культура управлениеларын салайааччылара культура министерствота Изабелла Игнатьевна тэрийбитэ ол онон эмиэ киирсэммин онно ол время циркабыт саҥа тэриллэн 94 сыллаахха балаҕан ыйын биэс күнүгэр Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит өйөөн тэриллибитэ. Ол кэнниттэн дьэ ол мин кытайдар турукаттан Кытай цирката рукаттан биллэр була. Традициялара сүрдээх күүстээх, онно руккаттан олох хаста үйэ диэххэ сөп. Цирканан дьарыктаммыттара, кыра оҕолор эмиэ үөрэтэллэрэ билиҥҥи адлы баар. Олох элбэх школалаахтар, Кытай үрдүнэн Олен ону тириһиргээн ол бөлөхтөргө культура министерствотыгар туохха Кытайга Пекиҥҥэ сылдьан барытыгар көрсүһүүлэргэ ити вопроһу көтүгүөххэ наада диэн туруорсан оннук кэпсэтии буолуота барбыта. Та Михаил Ефимович эмиэ өйөөн бэйэтин сырыытыгар эмиэ этэ сылдьыбыта. Онтон департамент подготовки кадров диэн тэриллибитэ правительство онно Матвей Васильевич Мучин өйөөн топсанан бастакы онтон иккис үһүс бөлөх үөрэммитэ Пекиҥҥэ ол табыллан барда сүүрбэлии оҕо хэттилии ыл үөрэммиттэрэ тоҕо хэттеттен икки тыһыынча түөрт сыллаахха дылы онтон он биир сыллаахха дылы иккис бөлөх үһүс бөлөх он тоҕус сыллаахха дылы алта он оҕону үөрэтэллэр Олор билигин судаарственнай бу Хакабыт сирин судаарственнай циркатын үлэһиттэрэ биллэр акробаттара сүрүн артыыстара кинилэр артыыстара кинилэр буолаллар. Уонна дьэ быйылгы дьылга бу аҕыйах хонуктааҕыта өссө биир набор оҕолору булан талан ыттыгыт дьэ. Этэрбит курдук эпипитин курдук сүүстэн тахса оҕоттон сүүрбэ оҕо, уон кыыс, уон уол, уон саастаахтар, икки оҕо он биирдээхтэр төрдүт бэйис кылаас оҕолорун сүүмэрдээн икки учууталы кытта педагогу кытта сүүмэрдээн барбыттара. Учао куоракка Хэбэй акробатическай искусство школатыгар биэс сыл биэс сыл үөрэниэхтээхтэр. Урут полна образованиенан бараллар этэ. Били омук сиригэр үөрэтэргэ сүүрбэччэ сыл онон арый туох судургу оҕус этэ образованиенан барыта барар даҕаны билин буолла культура министерство иһинэн барар онто билин ырытык бириэмэ эмиэ ити ырахан бириэмэ кэлин туох уустуктардаах этэ ол да буоллар бу кытайбыт уркаттан биһиэхэ көмөлөһөр улиэн бу кытайга хайаан да да олору диэн Мин эмиэ салайааччы быһыытынан туруорсан-туруорсан правительство эмиэ өйөөн Айсен Сергеевич Ил Дархаммыт өйөөн 19 сыллаахха суруйааччыбыта ыытыахха наада олору диэн. Бу ковид уонна СВО буолан тохтоон хаалбыта. Онтон дьэ быйыл табылынна. Онон ми үөрэ дьэбит саҥа кадрдар обязательно наадалар. Билигин бу биһи циркабытыгар кэлэн үлэлиир оҕолор буолаллар дуо? 5 сылынан биһи циркабытыгар хайаан да кэлэн үлэлиэхтээхтэр. Урукку оҕолор бары үлэлии дьаллар үксүлэрэ. Ол манныгы выпустан аҕыйаабыттара саастарынан иһин. Онно опсанын ти бу 200 сылга иккис поколение манныгыттан да бааллар, үһүс поколение оҕолоро Орахана фестивалларга лауреат призтары золото, серебро, бронза, цирк Никулина, Астанаҕа, Алматаҕа ылаттаабыппыт. Спортсменнар курдук улахан күрэхтэһиилэргэ диэххэ сөп. Ол иһин эмиэ онно үөрүүбүт муҥура суох. Онон опсуйанан циркабыт сайда туруохтаах. Онно элбэхтик гастролга сылдьыбыппыт. Манныгы Тепло вечной мерзлоты земля мамонта диэн проекторынан Белоруссия, Минскайга, Будапешка, Средняя Азияларга барда кинилэр үптэригэр хаччылар элбэхтик ырыттыбыт. Элбэхтик көрдөрдүбүт. Сахабыт сирин циркатын, сахабыт сирин туһунан кэпсээтибит, көрдөрдүбүт. Айан сырыы үлэ күстүү оргуйар диэ. Ото баҕалаах оҕолор элбэхтэр эбит диэ, төрөппүттэр, баҕалаахтар. Оны иһин туох бу хачы боппуруоһа ыарахан соҕус этэ быһаарарга. Конобр культуратын министерствота эмиэ өйөөн правительство өйөөн Сергей Васильевич Местников биһи кураторбут правительство эмиэ улаханнык өйөөн кэпсэтэн табылынна. Ол иһин буолна диэн ол онно тиийэннэр ол школатыгар тиийэн мин арый эрдэ фестивальга ыҥырыллыбытым. Новый цирк диэн атын куоракка онтон кинилэр кэлэллэригэр кэтэһэммин көрсөн онно условияларын көрөн истэн условиялара сабыччаҥа корпустардаах урукку Пекинский колледж уларыйбыта билин үөрэппэттэр ол иһин ол учаауну международный образовательный центр АУЛУ диэн кинилэр буоланнар тэрийэннэр кинилэр кинилэринэн сүрүннээн ол учаау школатыгар тиийбиппит Онно саҥа корпустар диэн оҥоһулунан онно условиялары үчүгэй диэххэ сөп. Барыта хосторугар барыта санузел, душевой барыта көрүллэр. Условиялары үчүгэй. Туспа туохха этажка түһэрбиттэрэ биһиги олорбутун учууталлары кытта ол иһин эмиэ удобный. Онно дьарыктыыр заллар эмиэ элбэх. Онно олох бу туохтарын күрүөлэрин өҥө көстөр диэбит биир сылынан 2100 миэстэлээх циркэ тутуллубута былырыыҥҥаттан түргэн баайтык. Онно быйыл бу балаҕан ыйыгар фестиваль ыыппыттара. Аан дойдутааҕы биллэр фестиваль, аан дойдуга аан дойдуга биллэр Учаба фестивале международный норуоттар кырдалынааҕы хулиан онно эмиэ сөхпүппүт. Түргэнник туттулар диэн ый иннинэ скамейкалара да суох этэ, креслолара да суох этэ. Успейдыыт, успейдыыбыт. Билин бары көрдөхпүт олох сабыччаҥа үчүгэй баар улахан Уораҕай баар буола түстэ дии. Кыратык туох биһиме биһиме циркаба хаһан тутуллар маннык кэнниэх курдук ситэри оннук курдук Аны фестивальга эрэ диэн тутуллубут курдук аны хаччылары да бэт буолаат. Оҕолор дьэ акробатика, ушу хайысхаларынан уонна ти үөрэх чааһыгар бу бассыбыт учууталлар үөрэтэллэр диye. Бу саҥа биир неделяттан үөрэх программата хайдах буолуой? Саҥа адаптациялананнар атын хин куорат оҕолоро иһин бааллар иһин ыарахаттардаах сурукку биир тыа оҕолорун ыытар этибит турукку бириметээр билиҥ оҕолор туох соҕустар була. Онон тэһин кыртал кырдык туохтан адаптацияланыахтарын наада, үөрэниэхтэрин наада. 6 чаастаах сырда туруораннар дьарыктыыллар. Режимнара күн аайы алтаттан тураллар дии. Бааллар бу. Тейин спортсмен оҕолор бааллар кынамар. Кыргыттар буттан булат Вега студиябытыттан эми аҥаардара барбыттара. Аны үөрэммит кыргыттар, онно маны дьарыктаммыт кыргыттар. Онон дьэ саҥа үөрэнэн саҥа куратор курдук астарыгар, үөллэригэр барыта саҥа үөрэниэхтэрин наада. Аны неделя биирдэрэ телефону биирдэрэ көҥүллүүбүт диэн буолла. Телефоҥҥа үөрэммит үөрэммит оҕолор бары телефону тута сылдьаллар. Кытаана бэрээдэк диэ. Кытайдар буолана бэйэлэрин оҕолорун биир сыл көрсүһүннэрбэттэр, телефонна көрсүһүннэрбэттэр эбит төрөппүттэрин кытта. Ой. Уонна 5, 6, 7 аастарыттан кыралар өссө олордор. Ото биһиэннэрэҕэ дьэ хайдах неделя биирдэ пока көҥүллүүбүт тем Неделяҕа биирдэ кэпсэтэллэр. Чону наһаа наһаа строгойдук наһаа маннык кытаанахтык пока туохтаамын куттаныахтара диир булахпыт диби үөрэммэтэх оҕолор. Ото дьэ билигин бу баран баран баҕар ким эрэ төннөн кэлээри хаайы дии. Тонну бар буолаччы. Хайдах Буолуон буолаллар сөп. дии. Олох ыксаан тулуйбатах, тулуйбат оҕолор урут да бааллар этэ. Оттон биһи резервалар бааллар холбура. Ким эрэ төнүннээн баран түгэнигэр атын оҕо миэстэ туруллар дии. Тахсыахпыт өп. Аха. От медицина ас-үөл чааһа онно барыта үрдүктэр. Тоннук медпууннаахтар, наһаа улахан ыарыйдаана страховкалаахтар больница дьахтар онно наһаа дьабаттар диэн курдук. Аха, ото хаһан кэлэллэрий? Холобура дойдулара кэлэн хайгыын кэмҥэ дуу хайдах буолуй? 9 ый үөрэниэхтээхтэр сылга. Ол 3 ыйым буолана 2-3 ыйым манна кэлэн та сынньанар курдук гынан баран наһааннык сынньаппакка дьарыктаатыхтаах. Хем бир дьарык баар буолуохтаах. Формалын тутуохтарын наада холобура. Онно то билин ти баһара атыһыдьабыт хаһан кэлэн төннөн. Билигин кыһына ордук буолуо диэбиттэрэ. Дьону ти баһарыахтаахпыт. Билигин бу биир оҕолор бардылар дии. Бу кэнниттэн өссө хаһан буолуоҕай маннык үөрэтэ ыытаа. Аа, то бил ол оннук билин этер ырахан була. Бэлэмнэнэллэрин курдук кигин. Үп хаччы ыраата. Диэххэ сөп. Ол иһин билин иччэ барбыттар эми улахан үөрүү. 5 сылынан элбэх номердардаах, саҥа трюктардаах. Онно эмиэ Кытай жанрдара эмиэ биир цирк жанрдара да барыта майгынаһаллар буола диин. Кытай да буолун, Россия, Европа да буолун. Только бара бэйэбитигэр сөп тэп түбэр били бэйэбит фольклорбутар туохпутар сиэрбитер туоммутар тэп түбээн сахалыы оҥоро сатыыбыт. Онно элбэх номер, саҥа программа буолан кэлиэхтээхтэр. Бу талылларыгар кинилэргэ хаамай то күүс суох кыах буоллаа дии. Сүрүн эти сүүмэрдээһини критерий тугу тугу көрөҕүт эһиги? Ааха, хаачыстыбаларын. Дьарыктаммыт оҕолор инники приоритеттаахтар. Гимнастиканнан Гимнастика, спортка эн дьарыктаммыт. Онно там физическай данныйдарын тугу атыылларын көрөбүт. Хайдах имикистэрин, музыка истэллэрин, Онно опсын характердарын эмиэ көрүөххэ наада. Оннук баһаама дьэ. Атаахтарын, хочотуох буолуохтарын сөп инде курдук. Тулуйар иин хоҕус үлэһит. Бэйэлэр баҕалаах оҕолорун кытта хас биирдиилэрин кытта кэпсэтэ сатыыр Баҕалааххын да ким эрэ иин ыытар дуу инде курдук. Приемная иин оҕолор бааллар. Урукку оҕолорго холобура биэхэ туохтан иин детдомнартан иин баар оҕолор чөй баата сылдьаллар холобура. Нууччалыы, нууччалар, грузиннар эн түбэспиттэрэ сахалыы билэллэр бары. Баран биир ыал курдук, дьиэ кэргэн курдук сахалыы да үөрэнэллэр, кытайдыы да үөрэнэллэр, английскайдыы да үөрэтэллэр. Оччотугар билигин оҕолорго хаама өттө билигин үөрэнэр адаптацияны ааһар кэмнэрэ буоллаҕа. А, то режимнэригэр үөрэниэхтэрин наада, дисциплиналар эмиэ жестко аҕыс буолла. Кытайдар гынан баран биир дьарыктаныахтаахтар буола, цирк артыыһа буолар буоллахтарына. Кадр чааһа билигин хайдаҕай итинэн иһиттэринэн билигин цирка үлэтин туһунан сырдатыах. Ил Дархаммыт Алексей Сергеевич теп көйдөөннөр тыл правительство өйдүүлэр буола. Саҥа кадрдар бэлэмнээн иһиэххэ наада цирка сайдарын туһугар ол иһин сүүрбэ сүүмэрдиммитэ ол үчүгэй. Онно ол иһин 5 сылынан кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Штатный единицалар эми туохтуохха наада бар буолалларын курдук үлэлиэхпитин наада. Сүрүн састаап биир баар буолуохтаах. Сүрүн састаабы харыстаан хааллара сатыахха наада. Онно ороктор пенсиян тахсыбыттар. Бириэмэтэ кэллээн барыахтара бол. Ол иһин штат артыыстар бары сүрүн эдэр соҕус буолуохтаахтар балайын биир. Күүстээх мастерстволара күүстээх буолуохтаах сайын бэйэлэрин сайыннара туруохтаахтар. Сөп дии. Отон билигин оҕолорго сынньалаҥ кэм, каникул кэмэ дии. Онон дьэ Саха судаарыстыбаннай циркатыгар билигин туох көстө турар? Лампа желания диэн үчүгэй представление буола турар. Онно эмиэ кэлэн үчүгэй көрөн эрэллэр, сөбүлүүллэр. Маннык королевай туох представление история восточная сказка диэн буолар буолна чылыйтаха лампа желания Аладдин лампата диэн он баһылыста бары барылар ыҥырабын кэлэн көрүн үөрүн-көтүн цирканы өйөөн диэх курдук. Онно бу тортаата Санкт-Петербургтан Цирк Монтессори кэлэн эмиэ ыалдьыттаан барбыттар Ол инник тэрийээччибит туох сайын оттута күһүн иин саас диэки манна сайын иин таһадьын туохтулар то били циркабыт син ситэри тутулла илик буолар хайдара элементе үчүгэй кэм кэлэн цирка тутуллара буоллар диэн баҕалаахпыт ситэри ол итинник улахан программалары төгүрүк сыл кыайан приемнаабаппыт так цирка тутулуннаана муоста тутулуннаана диэх курдук кэскилгэ турар була тылгылаатан элбэх үчүгэй коллективтар программалар кэлиэхтэрин сөп уонна уопсайынан куоракка эмиэ улахан үчүгэй эмиэ оҕо аймах элбэх көрөөччү сылдьар миэстэтэ буолуон сөп. Маны эргэ маны эргэ өссө туох баар этэ дии оскуола үөрэнээччилэригэр эмиэ ити цирковой хамсаныылары үөрэтэр куруһуок курдук да. Тоҕус студиябыт үлэлиир. Үлэлии турар дии. Цирковой училище даҕаны Москва үөрэммиттэр даҕаны уонна Кытайга да үөрэммит артыыстарбыт артыыстыы да сылдьаллар гынан баран уонна хитри эмиэ педагог педагогтыыллар уонна эмиэ ити эппитим курдук 5-6 оҕо кыргыттар бардылар ди Кытайга үөрэнэ салгыы дьарыктаммыт оҕолор бэлэм соҕустар сөп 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 аа олортон да эмиэ талан уже бэйэлэр баҕалаахтар была хастыыл дьарыктаналлар биһиэхэ онно ол студиябыт үлэлии турар кэлэллэр дьарыктаналлар ол студия туһунан кэпсиэххэ эрэ онно күһүн буолуо дии киирэргэ а Марианна Еремеева салайааччылаах онно билигин это бу туохха бу кэлэр ый бүтүүтүгэр Подольскай куоракка фестиваль жонглеров буолар. Онно мин жюрини ылбыттара. Оны ти уолун биир оҕо студиятын уолун жонглирование саҕалаабыта начинающий диэҥҥэ өйдө сылдьаары гынабыт. Баран көрдүн атыттар иһин диэх курдук. Улахан үчүгэй конкурстар буолаллар Москваҕа Подольский куоракка. Онно хаһыс класс оҕолоро сылдьаллар? 10 саастарыттан основном эмиэ ылаллар, наһаа кыралар ылбаттар. Үһүс, төрдүс, бэһис эмиэ класстар. Ол үһүс, үһүс, төрдүс класска үөрэнэр уол баран кэлэр. Онно тугу гыналлары, уолаттары кыргыттары ылаллар оччотуга? Ага, акробатика, блин, воздушная гимнастика, онно каучук, инде курдук номердары, жонглирование, цирковой жанрдарга барытыгар үөрэтэллэр. Ото дьэ ити клоун клоуннарбытыгар Та клоунада мен даҕаны эмиэ үөрэтэ сатыыбыт ситэри. Уонна бу саҥа дьылга эмиэ кыттааччылар, представлениеларга эмиэ кыттааччылар. Ол үөрэнэр оҕолор барытыгар. Сөп. Оттон билигин хаҥа дьылбыт чугаһы кэлбитэ эрэ баар буолуо дии. Ол онно туох былааннардаах дьаҕыт диэх. Онно эмиэ бэлэмниибит. Елка головы эмиэ Ил Дархан елката эмиэ буолуохтаах. Бу сыл бүтүүтэ онно эмиэ бэлэмниибит. Фекла Попова Колесова режиссердыр быйыл. Табары көмөлөһөбүт. Онно туох диэн книга чудес диэни таллыбыт. Нууччалыы историяларынан, сказкаларынан уонна хотугулуу историяларынан диэн. Ол маамаммыт, иммит, онно охсон туох баар үчүгэйдэрбит саҥаларын Баба Яга, Кощей Бессмертный, Емеля Дурачок на печи, Индия курдук нуучча историяларыттан уонна сахалыы хотугулуу историяларыттан эмиэ киириэхтэрэ персонажтар диэн эмиэ өйдөөн интэриэһинэй бэһиэлэй саҥа дьыллааҕы дьүһүйүү буолуоҕа диэ дьүһүйүү буолуоҕа остуоруйаҕа дьэ биирдэ баар буола түһүөхпүт бу сыллар тухары элбэх оҕо үөрэнэн кэллэ дии Тикатайга онон аһака оҕолорун бэйэҥ оҕолоргун холобура күүстээх өрүттэрин туох диэн этиэҥ этэни уонна бу билигин үөрэнэ барбыт оҕолорго баҕа санаа Үрдээх ылымтыалар били саха оҕолоро спортка даҕаны музыка даҕаны барытыгар жанрдарга саха оҕолоро үрдээх түргэнник ылыналлар дии барытын. Ону ол иһин тоҕуруттаан ол ону өйдөөн цирканы тэрийдэхпит дии. Циркаҕа эмиэ ол кытайдар төһө да уруккуттан сайдыылаах буолбуттарын иһин кытайдарга тэҥҥэ дьарыктан оттон оксанан фестивалларга да баран кыайтарбат этибит диэх курдук манна иккис миэстэн быдьаар этибит Монте Карло тиийэ холбура илин кэлин түсүһэн диэ ол иһин туохтар уонна тыа оҕолоро үчүгэй сайдыылаахтар этэ ол биримэт Таблин да тыа оҕолоро бааллар тулуурдаахтар дьоҕурдаахтар баҕалаахтар олох. Хайаан даҕаны ситиһиэхтээхпин диэн оннук сыаллаах оҕолор бар буоллахтарына хайаан да ситиһэллэр. Сө, дьэ Сергей Васильевичка махтанабын. Бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр уонна дьэ ирэ-хоро сэһэргээбиккэр онон дьэ биһиги оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарыахха, тулууру, күүһү-уоҕу. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит күн оскуола оҕолоругар бу сахалыы эйгэни тэнитэр уонна дьэ түмсүү туһунан биһиги кэпсэтэбит. Ол курдук күн оҕо түмсүүтүн сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ республика лицейин саха тылын литературатын учуутала, гуманитарнай хайысха иитээччитэ Сибэкки Заровняева үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэ уонна бу күн түмсүүнү төрүттээччи, төрүттээччи Москватааҕы экономика үрдүкү оскуолатын иккис курсун устудьуона Александр Докторов. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн уонна Республиканскай лицейин кылааһын үөрэнээччитэ Лилия Дьячковская. Үтүө күннэн. Үтүө күн буолуохтун. Дьэ сахалыы эйгэни бу оскуола үөрэнээччилэригэр тарҕатар оҕо оҕоттон үөрэнэр бу сахалыы саҥарарга, сахалыы төрүт үгэһи тарҕатарга диэн дьэ. Олонон сиэттэрин дьэ аан бастакынан бу Александр төрүттээбит эбиккин дьэ. Эн бэйэҥ онно хаһыс класс этигиний дьэ оннотон туох санааттан туох толкуйтан диэххэ була. Бастантан онус класс этим мин. Онно миигин бу төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтэ диэн тэрээһиҥҥэ ыҥырбыттара республика лицейигэр. Ону дьэ онно оҕолор бу мустаннар бэйэлэрин проекторын айыыллар оҥорбуттара, онно ол көмүскээбиттэрин истэммин да бу проектора интириэһинэй араас хайысхалаах буоллаҕа дии. Ону маны уһулаҥ тэрийэн, акция тэрийэн, олимпиада диир курдук. Ону бу маны барытын ким тэрийэрий диэн ыйытыыга тиийбитим мин. Ону бу оҕолорго анаан оҕолор үөрэтиэхтэрин наада диэммит оттон бу биир санааҕа онно тиийэммит оттон бу туох күн оҕо түмсүүтэ тахсыбыта. Бастаан онус класска үөрэнэ дьэн бэйэҥ активист буоллаан дии көхтөөх үөрэнээччи, активисти. Дьэ сибэкки сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ буолаҕыт. Учууталлар дьэ кимнээх буолаҥҥыт бу сүрүннээҥҥит маннык кырдьык наада бит биһиги оҕолорбутугар диэн толкуйдаатыгыт. Бу оҕо хамсааһын хэп үскэбит историятын хаа дьикти. Хэп биһи булааны хүрбэ үс сыллаахха кулун тутарга бэйэбит лицейбытыгар бу саха тылын эйгэтин хайдах кэҥэтэбитий оҕолорбутун кыра оҕолор үһү бэһистэн тохсуска дуу үөрэнэр оҕолорбутун хайдах сахалыы хаҥарар бэйэ-бэйэлэрин кытта сахалыы кэпсэтэр оҥоробутуй диэн кыһалҕаттан төгүрүк остуол тэрбиппит оҕолору кытта Хэп ол мунньахпытын биһи видеоҕа устаммыт куйаар ситимигэр таһаарбыппытын Намтан сылдьар Оксана Егоровна төрөппүт кэмитиэтигэр оччолорго үлэлии-хамсыы дьон ол видеону көрө түһэр, көрө биэрэр. Уонна ыам ыйын 19 күнүгэр биһиги оҕолорбутун Нам улуһун биэс Нам улууһугар биэс сиринэн бу оҕолор оҕо наһаа үчүгэй кэпсэтэллэр эбит оҕолор улахан дьон бука бары наһаа үчүгэй ханаалара атастаһаллар эбит диэн ол видеоҕа көрөн баран ол биһини ыҥырар буоллаа дии Оннотон ол Намҥа тиийэннэр биһи оҕолорбут оҕолору кытта хэп кэпсэтии тэрийэннэр учууталлар уһуохтарынна хэп оҕолор оҕолору кытта диэн. Ону дьэ бу онтон кынаттанаммыт диэххэ. Биһи оччолорго билбэт этибит халгы хайдах буолабытый диэн. Хэп ону бу хараҥаҕа тыкпыт сырдык кэриэтэ күн оҕо хамсааһына диэн бу төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтэ бэс ыйын үһүс күнүгэр 2025 сыллаахха тэрээһин оҥорбуппут лицейга. Хэп онно булаана куорат оскуолаларыттан чугастааҕы улуустартан оҕолору ыҥырбыппыт. Көхтөөх, активист оҕолору диэн. Ну бу Саша оччолорго онус класс айыы кыһатын оҕото була дии. Ну булаанаттан ол төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтин кэнниттэн сайыҥҥы лааҕыр буолбута. Ойкумена диэн сайыҥҥы лааҕыр. Ол лааҕырга оҕолор быһаҕа иһэрин араас улуустарыттан түмсэннэр бу күн оҕо хамсааһына диэн оҕолор тобулбут, оҕолор булбут суоллара. Хэп бээлэрэ ааттааннар бу Саша устав суруйан олох мин өйдүүбүн хэп онно милицияга үөрэн төлөдии сылдьар былаам дии хүрбэ сылаахха ону бу оҕолор кынаттаах уонна күүстээх модун санаалар диэххэ сөп. Биһиги Саха сирин үрдүнэн барытынан хас биирдии дэриэбинэҕэ, хас биирдии улууска, оскуолаҕа күн оҕо хамсаһына баар буолуохтаах диэн проект оҥорбуттара. Сөп. Ол модун санааларынан кынаттанан оттон биһиги үөрэн-көтөн. Бүгүн буоттан хас да улууһунан тарҕанан, хас да оскуоланан, куорат оскуолаларынан тарҕанан күн оҕо хамсааһына үлэлии хамсыһыдьа диэн диэхпин баҕарабын. Билигин оччотугар республика араас улуустарынан бу күн оҕо хамсааһына баар диэн дии. Аха, кинилэр уонна дьото оскуолаларыгар тугу тэрийэллэрий, олор ыытыллар тэрээһиннэргэ ол аата кинилэр бэйэлэрэ эмиэ кыттыһан иһэр буоллахтара дии. Хүрүн хыл хорук диэн оттон хахылыы эйгэни тэнитии, хахылыы хаҥаны тараҕатыы диэн. Ханнык холобура бу Хаҥалас улууһун оҕолорун холобурдуохха дии. Хаҥалас улууһун аһаа сүйдүк үлэлиир һэ. Кинилэр булаана бу туруорсаннар биһи сахалыы таҥныахпытын баҕарабыт диэн сахалыы таҥнар буолбуттара, Покровскайдар холобура. Бу ханнык баҕар тэрээһиннэригэр сахалыы тыыны бастаан эбэн саҕалаабыттара һэ. Онтон тыл күнэ буолуун, суверенитет күнэ буолуун, республика күнэ буолуун, оннук бээлэр тэрийэр тэрээһиннээхтэр. Күн күнэ диэн улахан тэрээһиннээхпит дии. Онтон чуолаан биһиги лицейбытын этэр буоллахха, биһиги бу кыра оҕолорбутун, бу оҕо оҕоттон үөрэнэр, оҕо оҕону батыһар. Оҕо оҕоттон үөрэнэр диэн методиканы туһанаммыт, бу бэһистэн тоҕуска да үөрэнэр балтыларбытын, бырааттарбытын, онно онус 11 класс холбоон 12 кылааһы биһиги аҕа уустарынан араарбыппыт. Аҕыс аҕа ууһунан арахсабыт уонна Улахан оҕолор кыра оҕолору үөрэтэллэр. Күрэхтэһиилэр буолаллар, эстафеталар, араас күрэхтэр. Ону били онтукабытын хайыннара сылдьабыт билигин. Былыр хахалары үөскэппит бу улахан аҕа уустарын ааттарынан холобура Үөдүгэйдэр, Мэҥэлэр, Боотур уустар оннон онтон атыттар. Наһаа үчүгэй эбит дии. Оттон Александр билигин устудьуоҥҥун айыы кыһатын бүтэрэҥҥин устудьуоннуу сылдьаҕын. Хайдах үөрэнэ сылдьаҕыный дьэ уонна бу хамсааһыҥҥар кыттыһаҕын дуо диэн. Этэҥҥэ, отон бу иһин биир хоҕуру үөрэнэр буоламмын оттон кыратык тэйдим даҕаны диэххэ. Ол эрээри бу Сибэкки Аркадьевналыын оҕолору кытары кэпсэтэбит, бу сонуннары көрөбүн уонна оттон кыра-кыралаан бу манна кэлиммин бу араас тэрээһиннэргэ кыттаһар дьон. Аа, билигин хынньалаҥар кэлэ сылдьаҕын диэ. Сөп. Аха, дьэ билигин оттон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кыыспытын истиэххэ, онус кылаас үөрэнээччитэ Лилия. Чэрэ Лилия. Аха, хайдах үөрэнэ сылдьаҕын? Күҥҥэ хаһааҥҥыттан сылдьаҕыный? Кылааскытыттан төһө элбэххитий? Күҥҥэ мин ахсыс кылаастан барбым, билигин онус кылааспын. Онтон биһи улуустарынан айанныыбыт, онно оҕолор бээлэрэ бээлэрин оскуолаларыгар, улуустарыгар түмсэн, эмиэ күн тэринэн сахалыы эйгэни тэнитэллэр. Уонна күннээҕи олохторугар кыбыстыбакка маннык сахалыы хаҥаран иһэллэрин ситиһээри маннык түмсүүлээхпит. Чүдьэ. Оччотугар бу оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ тэҥҥэ иһин кытар бассаллар дьэ. Эти улуустарынан. Ону холобура бараргытыгар хайдах бараҕытый, хайдах тэринэн бараҕытый, туох программалаах бараҕытый дьэ. Сүрбүө сулаахтан айаннаан хаҕалаабыт һэ. Бастакы айаммыт Мээ Хаҥалас улууһугар Майаҕа алтынньы сэттис күнүгэр да мин олох өйдүүбүн һэ. Оннуттан бу Мэҥэттэн хаҕалаан Ньурбаҕа Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүүгэ Оҕолорбут Үөһээ Дьааҥыга Кэбээйигэ, Тааттаҕа Чурапчыга Мэҥэҕэ, Аммаҕа, Хаҥаласка Намҥа, куорат оскуолаларыгар айанныыбыт, һэ? Оҕолорбутун бэлэмниибит. Оҕолор онно тиийэннэр бээлэри тэрийэллэр. Һэ? Бээлэри оҥороллор дии. Отон үксүгэр бу маннык курдук буолааччы. Проект токуйдааһына дии. Хаха тылын холобура бу Амма улууһугар хайдах хайыннарыахха сөбүй? диэн холобура кинилэргэ проблема туруораҕын ону кинилэр били бэйэлэрин туохтарынан хайааннар условияларын учуоттааннар балаһыанньаларын оннук холобура проект оҥороллор онно салгыы ол проектарынан үлэлиэхтээхтэр диэн ону барытын оҕону кытта оҕолор үлэлииллэр онтон биһиги холобура халайааччылары кытта хайаан даҕаны оҕолору өйүүр оҕолорго көмөлөһөр халайааччылар баар буолуохтаахтар Оннук Ото төһө дьайыылаах эбитий, оҕолор төһө тубустулар, эбиннилэр, кырдьыктыы бу маннык үлэ түмүктээх эбит дуо диэн быһыллар тухары дии. Бэйэҕит эмиэ тору түмүктэри оҥороҕут, кэтээн көрөҕүт. Көрүүгүтүнэн хайдаҕый? Мин тус көрүүбүнэн һэп Бастаан хайдах эрэ итэҕэйбэт этим. Хүрбэ сыллаахха чиэһинэ билигин бу икки сылааһын баран биирдэ билин сылдьабын һэп. Хайдах эрэ наһаа туох этэ били эс хайдах оннук буолуой диэн. Хас хайдах улуус аайы баар буолуохпутуй, хайдах дэриэбинэ нэһилиэк аайы биһиги оннук тарҕаныахпытый диэн саныыр этим. Онтон билигин биһиги бу икки сыл ааспытын кэннэ көрөбүт һэп. Бу Оннооҕор оҕолор саха тылын туһугар туруулаһар буоллахтарына, биһиги эмиэ тоҕо туруулаһыахтаахпытый диэн оннооҕор улахан дьон туран эрэр. Наһаа элбэх бренднэр үөскүүллэр, наһаа элбэх түмсүүлэр баар буолаллар. Бу оннооҕор оҕолор маннык гыналлар, биһи тоҕо маннык гыммаппытый диэн холобура хамсааһын элбээн эрэр диэн көрөбүт. Уонна онтон чулаан оҕолору этэр буоллахха. Билигин холобура биһи күн күнэ диэн бу балаҕан ыйын 20 күнүгэр улахан республикатааҕы күн күнэ диэн тэрээһин оҥорбуппут һэ. Онно буллаҕына дьэ оҕолор кэлээрилэр, отбор бөҕө били сүүстэн 170-тан тахха оҕо кэлбитэ һэ улуустартан. Онно таһынан биһи бэйэбит оҕолорбут 200-тэн тахха оҕо буоллубут. Оннотон ол Улахан хамсааһын буолбут дии. Аха, оннотон ол улахан баҕанан, улахан куонкуруһунан кэлэллэр, күҥҥэ киириэхтэрин наһаа баҕараллар, наһаа дьоллоохтор диэн оттон бэҕэһээ, күн бэҕэһээ биһиги Сайа ити саха суола биирдигэр уһулуннубута. Онно дьэ наһаа үчүгэй биэрии буолла быһылаах, хаһан көстөрүн билбэппит. Оҥоһуллан таҥыллан таҕыстаҕына оттон. Аха. Сөп Александр дьэ төрүттээччи киһи быһыытынан билигин бу маннык хамсааһыныҥ өссө силиктэнэн, мутуктанан, баҕалаахтар өссө элбээн иһэллэрэ эйиэхэ оттон күүһү кыаҕы биэрэрэ буолуо дии. Кырдьык даҕаны наадалааҕа мин тобулан таһаару тэйиппин диэн ханыгын дуу? Ханан? Мин бу үөрэнэ дьоммун оттон хин биир араас хонун кэлэр буллаҕа дии. Бу күн күнэ диэн тэрээһин хайаан. Ону көрөн мин олох бу дьэ мин идеям, мин ханаам бу маннык силистэнэн мутуктанан элбэх киһи хабааннаах буолан маннык дьиннээх хамсааһын буолбуттан олус үөрэбин. Уонна оттон оҕолорго мин этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги норуоппутун туһугар билигин үлэлии сылдьабыт. Онон баһаалыста бары тэҥҥэ сыалбытын-хорукпутун иһитиэххэ диэн бу санаалаахпын мин барыларыгар. Сөп. Лилия, отен оҕолору дьэ, бэйэҥ хастылаах оҕолоргун, бэйэттэн кыра хаастаах оҕолору да буоллун, бу түмсүүгэ сылдьарга, туох сенин бэйэ бодотун көрүнэ сылдьарга диэн бэйэҥ туох диэн толкуйдааххын, туох санаалааххыный? Чүкүн түмсүүҥ туһунан. Тоҕо манна сылдьаҕыный, бу маннык сылдьар эйиэхэ тугу биэрэрий? Мин абар онтон мустарбыт, ол бу тэрээһин оҥорорбут наһаа туһалаах. Оҕолор кэлэн сэргэхсийэллэр, уонна маннык кыһалҕа баарын өйдүүллэр, уонна ол туһугар үлэлэһэллэн ой, үлэлээн киирэн бараллар, короче. Бэйэлэрин сайыннаран дьэ элбэхтик кэпсэтэн алтыһаан дьэ атын улуус ол ханнык улууска сылдьыбыккыный дьэ Мен Намҥа сылдьыбытым. Онно араас оскуолаларыттан үс оскуола бар дии Намҥа. Ол үс оскуолаттан муһан биир библиотекаҕа муступпут. Ол онно эмиэ тэрээһиммитин ыыппыппыт. Бөлөхтөрүнэн арахсан проект толкуйдаабыттара хайдах бу саха тылын киллэриэххэ сөбүй диэн оскуолабытыгар. Ол кэнниттэн защиталаабыттара ол проекторын. Оны ол проекторынан салгыы үлэлээбиттэрэ диэххэ сөп. Оттон оҕолорго маннык төһө наадалаах дии саныыгыный? Наадалаах. Ыытыллар. Онтон бээлэрэ саха буолалларынан киэҥ туттуохтаахтар. Уонна сахалыы элбэхтик кэпсэтиэхтээхтэр. Уонна тэрээһин сахалыы ыытыллара наада дии саныыбын. Эн онус класс көрүнэҕин эн класскыттан төһө элбэх оҕо сылдьарый? Биһиэхэ ото класс аҥаара сылдьар. Мин гуманитарнай хайысхаҕа үөрэнэбин. Онтон сылдьаллар тэрээһиннэргэ. Сөп, отон Александр, билигин холобура ити тэҥҥэ сылдьыспыт оҕолоргутун кытары хибээһи ситими төһө тутаҕытый билигин Лилиялаах эмиэ бүтэрэн барыахтара диэбэт да. Ото бу биһиги төрүттээччилэр мин эрэ буолбатах буоллаҕым улахан бөлөх этибит бу Ойкумена лааҕырга элбэх киһи сылдьыбыта Арчылан Никифоров буоллун Юлия Пестерева буоллун элбэх киһи этилэр ону биһиги бу сайын мустаммыт да алгыы бу студионнар хамсааһыннарын хайдах эмит оҥоруохха диэн санаалаах аттаһырдабыт хайдах эмит бу тэриллэммит күннэри кытары иһитимнээн да бу биир модун күүс буоларын курдук бу биһиги билигин Былааҥҥа баар диэ. Оскуола үөрэнээччилэр уонна устудьуоннар диэн. Отон билигин Москва баар былаан диэ. Батта. Уонна дьэ аннара Москваҕа бу үөрэнэ сылдьар устудьуоннар төһө түмсэҕитий итинник курдук хамсааһын эн оҥоруоххун сөбө буолуо дии. Отон бу бэйэм үөрэхпэр сахалар бааллар. Ол эрээри үөрэх үрдүнэн инник сахалар диэн түмсүү суох. Бары араа-бараа сылдьаллар, бары оттон бу улахан үөрэх буолан сыаллара-соруктара инник. Бэйэлэрин тус тугунан тукуйду сылдьаллар. Ту үөрэхпит уна ыарахан буллаа Онон бу. булсаһаммыт оттон мэханаабар түмсүөхпүт дии саныыбын. Ханна аха күннэр ханна бааллар диэн ыйытыы үөскүүр. Ханна түмсэҕитий, ханна көрсүһэҕит диэн. Онтон бу күн оҕо хамсааһынын сүрүннүүр өтө республика лицейэ буолла Республика лицейигэр Ойуунускай уулуссатын 37 дьиэтигэр барбыт. Онтон атын оскуола үөрэнээччилэрэ Ньурба улууһун ханнык эрэ дэриэбинэтин оскуолатын улахан кылаас үөрэнээччилэрэ маннык тэрийиэхтэрин баҕарыахтара дии. Ону ыллар даҕаны тэринэн кэбиһэллэр дуо эһиэхэ утары тахсаннар хайдары сүбэ ма Ньурбаҕа бааллар. Ньурбаҕа Ньурба куоратыгар бааллар. Былырыын сылдьыбыппыт, айан бөҕө айаннаан, тиийбиппит, тэрийбиппит, билигин да бааллар, үлэлииллэр, хамсыыллар. Холобурдаан диэн этэбин. Ити атын даҕаны Атын да улуустар холобура күнэҕэ хамсааһынын, хамсааһыннар киириэхтэрин баҕара буолуохтарына, биһиэхэ төһө баар тахсыахтарын сөп. Лицейгэ. Аха, лицейгэ. Бу манны тэринээри гынабыт, оҥостоору гынабыт диэн. Билигин оттон туох былаан баарый уопсайынан бу күн оҕо түмсүүтүн Чугас былаан диэн оттон билигин күн оҕо хамсааһынын халайааччытын талыы буолуохтаах. Билигин Чурапчы улууһун улууһуттан Чурапчы гимназиятыттан сылдьар Айсанна диэн кыыс күн оҕо хамсааһынын халайааччытынан сылдьар. Онтон күн күнүн республикатааҕы тэрээһинэ кыһын эбэтэр оттон саас түмсэр күн буолуохтаах. Сөп, дьэ, күннэргэ махтанабын бу курдук тутуспутунан, иллээхтик-эйэлээхтик уоннаттан хаамай сүрүнэ күүспүт сомоҕолоһууга болор буоллаа дии, онон кытаатыҥ, хассыҥалаах буолуҥ. Махтанабын. Билин угуйук. Сахалыы сайа саҥарар дьэ оҕолорбутугар кэлэр нэдиэлэҕэ кинилэр оһуохайы оройуттан тутуохтара. Оһуохай түһүлгэтэ бу кырачаан оҕолорбутугар анаан-минээн сыллата буолар. Арчы дьиэтэ сыллата кинилэргэ оҕолорго анаан тэрийэр. Бу туһунан билигин үһүс түһүмэхпитигэр кэпсэтэбит. Оһуохайы быйыл оҕолорго анаан-минээн тэрийээччилэр Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха сирин үтүөлээх оһуохайдьыта Ариана Михайлова үтүө күнүнэн. Уонна Арчы дьиэтин фольклорга специалиһа Петр Кычкин үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Хас сыл ахсын бу баччаларга оҕолорго анаан дьэ оһуохай түһүлгэтэ ыытыллар. Дьэ аан бастаан дьэ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай дьэ уонна оҕолорбут номнуо бу оһуохайдыырга үөрүйэхтэ үөрүйэхтэрэ дьэ тубустар тупсан иһэр буоллахтара диэбэт да. Ол оннук аһаа. Оһуохай диэн оттон бу саха киһитин бу саамай төрүт искусство ырыа, тойук, үҥкүү барыта холбоспут биир көрүҥэ буолар буоллаҕа дии. Ону оттон мин 2022 сыллаахта ас дьиэтигэр үлэлии кэлиэхпиттэн бу сразу фольклор специалиһа буоларым быһыытынан бу оһуохайга эмиэ кыттыһан үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Ол курдук юбилейдээх биһиги Антонина Саввична Алексеева Күн күлүмэ диэн аан маҥнайгы били үлэм ол этэ. Онно буоллаҕына бу араас омук араас сирдэртэн, улуустартан ыччаттар кэлэннэр оһуохайга кыттыбыттара. Ол ол түмүгүнэн ити катаалак Дьокуускайга эдэр ыччат оһуохайа диэн ити катаалак бэлэмнээн оҥорон суруйан бу издательствоҕа биэрэммит таһаарбыппыт. Онон оттон бу сыллата ол курдук үлэлэри ыытан иһэбит. Оттон үс сыл бу кэтээн көрүүбүнэн буоллаҕына ыччат оһуохайга чугаһаан уһуктуу кэмэ буолла быһылаах. Онон оттон бу уһуктаннар оһуохайга сыстаннар билигин үгүс ыччаттар оһуохайдыыр буоллулар. Онон оттон бу кимиэхэ Лариса Николаевна Иванова ырыа Дьаархан эмиэ кэлин үбүлүйдээх сылыгар былырыын кэлэн эмиэ оһуохай тэрийбитэ. Үс мунну буоллаҕына Сунтаар улууһуттан эмиэ кэлэннэр бу тоҕус оһуордаах түһүлгэни тэрийэллэр. Онно эмиэ оҕолорго уонна ыччаттарга диэни бу Арчы дьиэтигэр ыламмыт эмиэ онно көрбүппүт, истибиппит. Онтон көрдөххүнэ оскуола саастаан биэс-алтыс да кылаастан ыччат буолуохтарыгар дылы оһуохайы өрө тутан кэлбит оҕолор наһаа киһини кэрэхсэтэллэр, умсугуталлар. Бу биһиги фольклорбут ол аата тыыннаах эбит диэн киһи үөрэ истэр көрөр буоллаҕа. Оҕолор уоннаттан төрөөбүт тылларын таптыы, дии, төрөөбүт үгэстэрин, култуураларын кытта билсиһэ, бэйэ-бэйэлэрин кытары дьэ уонна талааннарын көрдөрө, уонна маннык кырдьык даҕаны оһуохайдыахха сөп диэн отон ханаалара арыллар буолла. Хорох-хорохтор хаҥаҕалааччылар эмиэ элбэхтэрэ буолуо дии. Сүрүннээн чэ хас саастарыттан маннык ыла көстөөччүнү хас саастарыттан оһуохайдаан хаҕалыылларый? Оттон ити оскуолалар иҥ үөрэтэллэринэн, ити искусство оскуолалара иҥин үөрэтэллэринэн, оттон бэһис, бэһис алтыс кылаастан чаачы саҕалыыллар. Туокка буоллаҕына дириҥ ис хоһоонноохтук кинилэр буоллаҕына бу оскуоланы бүтэрээри сылдьаннар ордук киирсэллэр. Тохсус иин кылаастан онтон оскуоланы бүтэрбит иин ити студенныыр оҕолор быдан чаҥха атын буолан төрөөн үскээн кэлэллэр сайда диэн этиллэр буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Ото Арчы дьиэтигэр хас нэдиэлэ ахсын даҕаны бу маннык оһуохайдаан ойор, тэбэр буолуохтаахтар уонна манна араас көлүөнэ дии аҕам хаастаах, орто уонна ыччаттарбыт даҕаны, оҕолорбут даҕаны кэлэн кыттыһаллар дии. Бу ааспыт өрөбүлгэ бу биһиэхэ төрүт култуура салаата Дьокуускайдааҕы Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан устудьуоннар кэлэннэр биһиэхэ ыалдьыттаатылар уонна оттон бу аҕам саастаах эдьиийдэриин, убайдарыын кытта тэҥҥэ биир ситимҥэ киирэннэр бу күн оһуохайын үҥкүүлүү сылдьаллара көстөр. Бу манна буоллаҕына бу ол аата бу сааһыттан тутулуга суох, омугуттан тутулуга суох бу оһуохайга киирэн үҥкүүлээтэхпитинэ биһиги чэбдигирэбит, ырааһырабыт, өйдүүн-санаалыын сырдаан кэлэбит диэн этэбит. Онон бу оҕолорго бу үгэспитин эмиэ салгыы тарҕаталларыгар бу оҕолор сарсыҥҥылаах оҕолор сылдьаллар. Бу кинилэртэн де бу үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ де салгыы ыччаттары оскуола хаастаах оҕолору уһуйуохтара. Бэйэлэрэ ураты куоластаах айылҕаттан бэриллибит оҕолор буолаллар. Оннуттан улуус улууһунан били оһуохай тутула атын-атын буолар. Хаамыыта буол атын буолар, тыла-өһө ураты буолар. Онон, онон оттон бу бэйэтэ төрүт үгэһи тутуһааһын диэн эмиэ көрүллүөн сөп холобура. Мантан холобура тирэхтэнэн кинилэр дьэ салгыы утумнаахтык дьарыктанан барыахтарын сөп буоллаа дии. Дьэ уонна үчү эти Петр эппитин курдук сыл ахсын бу оһуохайдьыт дьон бэйэлэрэ анаан бу бэйэлэрин бириистэригэр туруораннар, дьэ ааттаан хуолааннар түһүлгэни тэрийэллэр. Ол курдук дьэ быйыл Арыйаана Михайлова эн бэйэҥ оҕолорго бу анаан-минээн тэрийээри сылдьаҕын. Чэр Ариана, Сэтинньи ахсыс күнүгэр бу биир күннээх оҕолорго анаммыт республиканскай оһуохайдаан ойоҕуҥ диэн күрэҕи тэрийэн эрэбин. Оттон бу күрэҕи бэйэм оһуохайдаабытым 25 сылыгар анаан диэммин оҥордум. Тойдьаха бэйэм алта ааспыттан оһуохайдаан бу ити оһуохай төрүтүн күүтүн олох тута сылдьан оҕо ааспын атааран бу эдэр эдэр билигин ыччаттарга оһуохайдьыт буоларын быһыытынан кэлэр көлүөнэ ыччаты кэлэр көлүөнэ бу оһуохайдьыттары иитэн таһаарааһыҥҥа бу оскуола оҕолоруттан алта саастарыттан уон саастарыгар саастаах оҕолорго диэн бу күрэх тэриллэн эрэр. Онон бу күрэҕи тэрийэргэ оттон күүс-көмө буолбут мин доҕотторбор улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха Республикатын Целевой фонд будущих поколений генеральный директорыгар Егоров Владимир Анатольевич улахан махталбын тириэрдэбин. Кини бу биһиги күрэхпит генеральный спонсора буолар. Бу фонда өйөбүлүнэн бу биһиги күрэхпитигэр кытта кэлэр оҕолорго үчүгэй бириистэр туран эрэллэр. Маны таһынан мин биир дойдулаахпар Водоканал акционерное общество генеральный директорыгар Кырджагасов Анатолий Андреевич улахан махталбын тириэрдэбин. Комдаркметалл генеральный директорын сүбэһитигэр Васильев Карл Иннокентьевичка улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна биһиги биир дойдулаахпытыгар эмиэ бу Офсет компанияҕа компания директорыгар Дарина Николаевнаҕа улахан махталбын тириэрдэбин кинилэр онто көмөлөһөннөр бу биһиги туох типографическай онтон полиграфическай туохтан бу өҥөлөрбүт оҥоһуллан олох бу тэрээһиммит үрдүк таһымнаахтык ыытыллаары сылдьар ону тэҥҥэ бу бу биһиги республиканскай оһуохай обществобыт председателигэр кинотеатр центральный генеральный директорыгар Александр Данилович Джурович Даниловка улахан махталбын тириэрдэбин. Кини онтон бу эми бу күрэх тэриллэригэр бэйэтэ күүс-көмө буолан сүбэ-ама биэрэн бу Арчы дьиэтигэр оҥоруохха наада бу күрэҕи диэн улахан кэпсэтии ыытан Арчы дьиэтилэри миэхэ олох бу Арчы дьиэтин площадкатын босхо биэрэннэр бу Арчы дьиэтин директоригэр Лариса Константиновнаҕа эмиэ улахан махталбын тириэрдэбин. Дьэ наһаа үчүгэй. Элбэх дьон өйөөбүт эбит. Доҕоттор барытын. Оҕолорбутун олох алта хаастарыттан кэлэн дьэ оһуохайдаары сылдьаллар. Хайдах буолуоҕай дьэ? Түһүмэҕэ Бу түһүмэхтэр буоллаҕына туох үс бөлөҕүнэн араардыбыт. Ол аата бастакы бөлөххө алта саастартан тоҕус саастарыгар диэри, иккис бөлөххө уон саастартан он үс саастарыгар диэри, уонна үһүс бөлөххө он түөрт саастартан уон сэттэ саастарыгар диэри диэн. Бу үс бөлөххө үс бириистээх миэстэ баар буолуо, ону таһынан биэс анал ааттар, хас бөлөх аайы биэс анал аат баар. Уонна биир онтон бастыҥтан бастыҥ оһоҕодьут оҕоҕо оҕолорго Аан Дархан диэн анал аат биэрэрбит дуо эбэтэр бастыҥтан бастыҥ оһоҕодьут диэн анал аатыттан бэлэмнээн бэлэмнээтибит итиннэ. Бастыҥтан бастыҥ оһуохайдьыт диэн буолар буолар ааскыт. Аан Дархан диэн олох улахан аат буоллаа дии. Бэйэм бу оһуохайбын буолан алта хаспар икки тыһыынча сыллаахха Андрей Титович Титарев бу хаха иһигэр биллибит оһуохайдьыт олоҥхоһут аатыгар тэриллибит оһуохай күрэҕэр аан бастаан оһуохайдаан хаҕалаабытым. Инньэ гынан бу преемственность поколений нууччалыы эттэххэ да, бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр бу биһиги хахабыт төрүт оонньуута буоларынан сибээстээн, онтон бу манна эмиэ бэйэтэ улахан ис хоһоонноох, онтон эмиэ биир үрдээн биһиини билигин бу өйүү сылдьар бу күрэххэ эмиэ өйөбүл сүбэ-ама биэрэр бу Андрей Титович Титаров дьиэ кэргэнигэр чуолаан кини сиэнигэр Тамара Сергеевна Николаева улахан махтаммын тириэрдэбин. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ дьиэ кэргэн аатыттан эмиэ бириис туруоруохтаахтар бу Андрей Титович Титаров аатынан. Инньэ гынан бу күрэххэ эмиэ били ол ис дириҥ ис хоһоонноох холобура бу урукку сыллар бу биллэр-көстөр оһуохайдьыттарыттан хаалҕаан бу билигин мин эдэр көлүөнэ оһуохайдьыт буоллаам дии. Бу оҕолорго анаан бу күрэх тэрийэннэрибин онтон салгыы бу күрэхтэн эмиэ хаҥа ааттаах уоллар аллаах оһоҕочто тахсыахтара диэн улахан эрэллээхпин баар буолуохтара диэн дии. Онон бу ханаата холобура билигин оҕолорбут олус үчүгэйдик оһоҕойдуур буоллулар кэлин кэтээн көрдөххө ыһыахтарга даҕаны наһаа чаҕылхай наһаа дьоҕурдаах ис-иһиттэн маннык олох айылҕалаах оҕолор элбэхтэр. Ол иһин бу оҕолор кэлэннэр бу улахан туохха күрэххэ бу Дьокуускай куоракка кэлин бэйэлэрин дьоҕурдарын хайыннаран киэҥ эйгэҕэ көрдөрөллөрө олус үчүгэй буолуо этэ. Уонна онтон бу күрэххэ чуолаан кэлиҥҥи күрэхтэргэ туох диэ били хаччынан бириис биэрэллэр эбэтэр сертификаттан биэрэллэр дии ону били мин бэйэм элбэх күрэхтэргэ оҕордахпыттан сылдьыбыт буолан хаамай онтон били оһуохай сүмэтэ били туох буолааччы улахан коробкалаах туоххан туһалаах дьиэҕэр уокар туһалаах дьоҥҥор аҕалаҥын баал-хаал аҕаларыҥ тутан хабан эт илии тутуурдаах өттөх харалаах кэлэриҥ олох били нучалайтах мотивация берер оҕоҕо ол иһин ол иһин бу стимул аха ол иһин бу хырыга бу бириистэрбитин эмиэ оннук били оҕо тутан барарын курдук уонна бу төрөппүт төрөппүт эмиэ холобура бу оҕото үчүгэй билии саҕалан эмиэ мотивацияланан оҕотун да хайыннаран күрэхтэргэ ити баар дии ыччат бэйэтин уонна бэйэтэ оһуохайдаан бу утумнаахтык дьарыктаммыт киһи толкуйунан наһаа үчүгэй дии бу ыччат дьон бэйэтэ анаан-минээн маннык бириистээх оһуохай түһүлгэтин ыччакка оҕолорго тэрийэрэ дии. Билигин сайаапкалар төһө кэлиэхтэрин сөп дуу, билигин түгэнэн туһанан истээччилэр даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны баҕар ким эрэ эмискэ кыттыан сөбө буолуо дии. Аха. Түгэнин туһанан бу бу арчы дьиэтигэр хайаапка биэрэххинэ эбэтэр оттон хайаапката да оһох хэтинньэ ахсыс күнүгэр тиийэн кэллэххинэ барыгытын оттон хуруйабыт. Хайаапка билигин бэриллэ турар. Мен били бэйэм биллэрии ыыппыппынан онон көрөнөр хайаапка яллар киирэллэр. Билиҥҥи туругунан Горнай Горнай, Нам, Үөһээ Бүлүү, Хаҥалас улуустартан уонна Дьокуускай куораттан хайаапкалар киирдилэр. Үөһээ Бүлүүттэн кытта кэлэллэр дии. Үөһээ Бүлүүттэн кытта кэлиэхтээхтэр уонна таһаамы кырачаан кыттааччыбыт манна Дьокуускай куорат Якутяночка детсадтан алта хаастаах кыттааччылаахпыт. Сөп сөп дьэ. Аха. Дьэ, наа үчүгэй дьэ. Оччотугар дьэ оҕолорбутун ыҥырабыт диэн дьэ. Уонна оһуохайдыан баҕалаах эмиэ эбээлэр, эһээлэр, ийэлэр, аҕалар эмиэ сахалыы таҥнан симэнэн кэлэннэр кынатчыт быһыытынан киирэн кыттыахтарын сөп. Оһуохай түмсүү чилиэттэрин барыларын ыҥыран бу аҕа көлүөнэ эмиэ кэлэн оҕолору оҕолорго өйөбүл буолалларын буолаллара олох эмиэ хайҕабыллаах дьыала. Бу манна эмиэ мин биирэ этэн аһардыахпын баҕарым. Бу биһиги күрэхпитигэр өссө биир биһиги биир партнербут диэххэ да, спонсор курдук. Бу уосанан оһуохай диэн духовно-нравственное воспитание нууччалыы эттэххэ буолла дии. Киһи бу оҕо бэйэтин бу төрүт культуратын билэн, уосанан бу үчүгэй киһи буолан тахсарыгар көмө буолар. Ол иһин бу биһи оҕолорбутугар эмиэ туох буоллун диэн бу олохторугар үчүгэй сирдээһини биэрэр маннык иитиини биэрэрин курдук диэн бу Аха, оҕолорго бэлэх анал бу сахалыы саха алы оҕо библията, кинигэлэр араас интэриэһинэй кинигэлэри эмиэ бэлэх туруораннар мен бу Владыка ромаҥҥа олох барҕа махталбын тиэрдэбин. Владыка роман бэйэтэ итини бу биһи күрэхпитигэр олох өйөбүл буолла. Кини кини алҕааһынынан бу күрэхпит оттон этэҥҥэ үчүгэйдик ааһыытын эрэллээхпин. Элбэх киһи өйөөбүт эбит дьэ. Наһаа үчүгэй бу инникитин биһиги хухайбыт кэскиллээх буоллун диэн дьэ. Баҕалаах оҕолор кыттыан баҕалаахтар элбэхтэр. Бу кыттыан баҕалаахтар сайаапка балайда киирдэ. Киирэ турар. Аха, чэ, онон өссө төгүл дьону сэргэни ыҥырыахха, оһуохайбыт түһүлгэтигэр. Чэ, Петр. Саха саха киһитигэр уопсайынан бу хааныгар этигэр хааныгар баар сыста сылдьар бу холобура тойук буоллун, оһуохай буоллун, бу фольклор буоллун барыта баар буолар. Ону холобура киһи истэн, холобура оһуохайдыы сылдьар дьону иһиттэххинэ даҕаны бараҥҥын кыттыһыах санаа кэлэр, оһуохайга улаханнык сыстыбатах да буоллаххына кэлэҥҥин ол курдук отто өрөбүл биһиги аҕам саастаах дьоннорбут кэлэннэр бу оһуохай түмсүүлэри бу ыччаттарга да буоллун бары көлүөнэлэргэ аналлаах бу тэрээһиннэри оҥороллор. Ол аата бу киһи саха киһитин уһугуннарааһын диэн этиллэр. Онон оттон бу күрэхпитигэр кэлэн ыччаттаргытын, оҕолоргутун кытта тэҥҥэ биир сомоҕо буолан сомоҕолоһуоххайын, үөрэ-көтө бу тэрээһиммитин ыытыахпытын эрэнэбит. Ариана бэт кылгастык. Аха, күндү оҕолор, оһуохайдьыттар, оһуохай эһэҥэрээччилэр хэтинньи ахсыс күнүгэр Дьокуускай куоракка Арчы дьиэтигэр барыгытын оҕо оһуохайын түһүлгэтигэр ыҥырабыт, күүтэбит. Сөп, дьэ күндү ыалдьыттарбар эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун, бу курдук төрүт үгэһи тарҕата уонна саамай сүрүнэ дьэ бу кэнчээри ыччаппытын, оҕолорбутун түмээри сылдьар бэрт диэн долгутуулаах, тэрээһиннээх бу оһуохайбыт олох үрдүк таһымнаахтык ааһыахтын, барҕа махтал, этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри. Онон дьэ, Арчы дьиэтигэр кэлэр нэдиэлэҕэ кэлээриҥ.